apho ndithe ndasena ndasinqonqotha khona isixhosa sakowethu entombi yomxhosa nguMadlamini ngujama kaSijadu ngufakade lizinyama neenkomo zalo ndingumsidukulwana kotshabalala ngomthengu osibhuza oswalala odonga likamavuso ndisisikulwana kodolo ngodlangamandla ngozulu ngomchenge ngomfingo ngovumba lempongo liyanuka ndisikulwana sesikulwana komlambo ngawelwayo wengazinkonjana kuphela zona zingaphiko made ndivumele ndithi ahlala amagqala aqhuma aqhumshela agqibela ukuba ndinguliqhame kuba befuna ndiqhamisa ikhaya lolimakhwe ze elokhokho ibe ngumatsha ndiphuma kwisibeleko sembelukazi ishwebekazi ndathiwa wampu ngengube efudumeleyo ndafunjathisa uqiqa ngumashwemi ngunoluthi nguzilamkhonto ngugusha ngugqagqane ngulimakhwe ngutaba nyukwa ngamasongolelo kuphela yona limeleze emide malilelwa zintombi zithi bhuti ndizeke noba unankomo umzukulwana ke phaa koMadlamini osisi ofakade ojama kaSijadu lizise limnyama neenkomo zabo isizukulwana phaa komandaba otshibase obhadela khumbulani kaloku le ntigumti phuma kumakhaya amabini ndikazala ke pemaqomeni kovanda onyohela osiko kaloku elokusabela ndingusiphe sihle ukhantelo khokho ndingudinwa ndinguye kaloku uMadlamini ujama kaSijadu ufakade unomana udododo ubhanisa akadweba izise limnyama nenkomo zalo ndisalwa ngumiya ucwanini usibeni usala kulandela umalebomvu umtsha ndingumzukulwana kuxaba unonunu unowangasithathali ushwabade yena washwabathela inkomo neempondo zalo ndikwasisizukulwana kurhadebe umthimkhulu ubhungane umafusa fulele njengelifule mbula ndlebentle zombini ndiphuma kwisithili sasedutywa phantsi kwenkosi yam ngutata indaba ngeba ndiyamkhahlela nto nje yintombi yomxhosa ikhahleli nguDlamini ngujama kaSijadu ngufakade lizize limnyama neenkomo zalo siphuma phantsi kokumkani yamaxhosa ngutata uvulikhaya ngutshawe ngutoku nguyintsa ngurharhabe kwahamba nekumkanikazi yamaxhosa umama unonzuso sawu uMadlamini ujama kaSijadu wamjonguza mjadula ufakade izise limnyama nenkomo zalo sizintombi nto nje sazixabisa lobuntombi asodebe sokudlala abafana mhlabe siphi indlala sivale kuhle lesithathu zesaqiqa ngokwengqondo sayibeka emaqatheni sithabaqhadaqa beqala imbola kuba kaloku siwaqhaqhila amaqhina obuqhinga saqaqamba kweqaba sibhinqo wesilo sengqondo asisosithebe sokudlalela abafana mhlabe siphi indlala ndithi sizinqisungulu phantsi ngexesha umfazi enqusha sizawukunyathela ngenyawo ezinentsindi khona ukuza basemva kwethu bacula ukunyathela apho sihamba khona khani siyekeni mawethu kakade umbengomde umlilo masalethole Amajiji.
Amatithi.